Atiéndeme, quiero decirte algo que quizás no esperes, doloroso tal vez. Escúchame, aunque me duela el alma, necesito hablar. Atiéndeme, quiero decirte algo doloroso tal vez. Escúchame, aunque me duela el alma, necesito hablar. Atiéndeme, quiero decirte algo. Fíjate, escúchame. Fíjate, vivimos encerrados y no vemos que una casa quita el frío auxiliando a quien esté dentro. Sin más razones por las que existir que la familia, pero aún así problemas de la vida se complican, se duplican. Eso implica el buscar otra solución estando solo. Quien arregla de nuevo el corazón descompuesto, inmerso en este sistema poseso. Eres víctima en un gobierno imbécil con sobrepeso. Hoy ves que ser inteligente no importa, lo importante es ganar compitiendo, siendo más déspota. Así es normal la confusión de cada joven que piensa en la violencia como remedio que pocos ven. Ves el dilema, consecuencias de tu parecer. Hay quien copia lo que haces por no saber qué hacer. Todo es relativo, lo que tú ves que es negro otros pueden verlo blanco dependiendo del momento. ¿Nunca has pensado que eres un esclavo? Los grilletes que no ves te tienen aprisionado. Si un trabajo te hace esclavo de tu jefe, ¿cómo no? La pareja te ata siendo el esclavo de su interés. Discutes contigo mismo pero no te aclaras, no es raro dudar, solo eres de la raza humana. Si tus reflexiones ya se han reflexionado, lo que cambia es que lo escribe para quien no lo ha pensado. Hay quien ignora que la verdad no es universal, quien confunde su propia ficción con la realidad. Somos aquellos monos de otro tiempo, los que ayer pegaban a las piedras, hoy les pegan al ordenador. Queremos inventar la vida bella en un abismo, creyendo que Dios existe para perdonarse uno mismo. Somos imperfectos, por ello la nueva fe es creer que los programas quitan las imperfecciones. Escúchame, me cuestiono en un rincón insignificante. Los pensares que plasmo en hojas que no son para nadie. Pensando en que el tiempo no existe me di cuenta que el reloj controla cada momento y eso revienta. Pero mi yo pasado espera que mi yo futuro resuelva todos los problemas de un mañana oscuro, mientras mi yo futuro se queja del yo pasado que no hizo suficiente por un futuro lejano. El destino no es más que causalidad con otro nombre, por eso al final es el efecto ante la acción del hombre. El mundo es tan delicado que a veces no te das cuenta de que matas una casa real por una cuenta llena. Si envejeces y la única verdad te la reflejas, es el estado de la envoltura que te acompleja. Es irónica la vuelta de la vida hasta el sepulcro. Siendo adulto quieres ser joven y de joven adulto. Si crecer no es ser más sabio, men. Conozco a cuarentones con un cacahuete en vez de mente. Algunos poco elocuentes, muchos se ven por la tele, balbucean pero no dicen nada, solo agreden verbalmente. Y sin enchufe serás un don nadie. Triste subjetividad con la que tratan por la calle. Aquellos que te miran porque piensan ser más grandes, más fuertes, pero es evidente que no entienden que todo individuo se asemeja aunque la madurez es desigualdad que tiene quien encuentra sensatez. ¿Y quién la tiene? Dime. ¿Quién gozará de esa cordura? Al pasar los años la cordura entraña una locura. Ya nada importa en esta sociedad distraída, abstraída, aburrida, inmersa en la rutina diaria. Olvida que existe más valores que el económico, que cueste más un beso termina siendo irónico.